Colloqvivm vicesimvm. Personae Diodorus Tlepolemus Symmachus. Diodorus ludi magister, qui laetatur discipulos in probos iam abesse, sum Tlepolemum servum vocat. Tlepolemus in trans silentium domini animadvertit, eumque interrogat: Valesne, domine? Diodorus: non recte valeo Tlepoleme, fessus sum, caput dolet, et brachium dextrum. Tlepolemus: cur medicum non adis? Diodorus: medicus stultus est, ipse melius me sanare possum. Primum esse et bibere volo, tum dormire, affermi cibum. Exit Tlepolemus. Paulo post panem et duos pisces et poculum aquae plenum domino affert. Diodorus aquam videns: quid, inquit, aquam ne mihi affers? Tlepolemus: meridie aquam bibere oportet. Diodorus: servos oportet aquam bibere, ego non aquam, sed vinum bibere volo. Tlepolemus: sine pecunia vinum tibi emere non possum, nec tu mi ullam pecuniam das. Diodorus saculum numorum plenum servo ostendit, atque hodie, inquit, nummos habeo, nec isne calendas iunias esse hodie, calendis mercedem accipio a discipulis, iam bonum vinum emere possum. Tlepolemus: ego ad tabernam ibo, vinumque tibi emam. Diodorus: bene facies, ecce pecunia. Magister servo suo denarium dat. Servus ad ostium versus gradum facit, cum Diodorus: mane, inquit, noli abire, ipse ad tabernam ibo. Tlepolemus: visne me te cum venire, ego vinum feram. Diodorus: volo te hic manere, vinum e taberna non feram, sed illic bibam. Reddemi nummum. Servus domino denarium reddens, Paulum bibe, inquit, cura corpus tuum. Tu officium tuum cura, inquit Diodorus, non medicus, sed servus meus es. Tlepolemus: quid vis me facere? Magister epistulam promit, atque hanc epistulam, inquit, volo te ad Lucium Iulium balbum fere. Tlepolemus: ubi habitat ille? Aspice per hanc fenestram, inquit Diodorus, videsne illum montem. Tlepolemus per fenestram apertam montem Albanum aspicit. Inter Tusculum et montem Albanum parva vallis interest. Video, inquit Tlepolemus, est mons Albanus. Diodorus: villa Iulii sub illo monte sita est, nec vero ab hoc loco cerni potest, sed ecce via angusta quae ad villam fert. Mage, discede. Tlepolemus: quid est in epistula? Diodorus: nil ad te, serve, modo fac officium tuum, vale. Tlepolemus discedit epistulam magistri ferens. Solus Diodorus panem et pisces est, atque Paulum aquae bibit. Hodie autem, quamquam fessus est, post cibum non dormit, sed statim domo exit. Magister viam angustam intrat, ubi tabernam obscuram adit. Ea taberna plena est hominum bibentium, qui inter se colloquuntur, alii clamant ridenque, alii canunt. Iam Diodorus quoque e magno poculo vinum bibit, dum colloquitur cum amicis. Salve ludi magister, inquit unus e bibentibus. Diodorus poculum tollens,
Et tu salve symmaque, inquit. Symmachus. Quid agis? Pueros non doces? Diodorus. Quid tu, medice, aegros non curas? Symmachus. Hoc anni tempore pauci sunt aegri. Diodorus. Mi sunt pauci discipuli, quos meridie domum remitto, neque os post meridiem revenire jubeo. 6 horas pueros docere satis est mihi. Nunc vero vinum bibere volo. Symmachus. Meridie non vinum, sed aquam bibere oportet. Diodorus. Cur non lac bibere me iubes, medice, ut parvulum infantem? Symmachus. Si vis sanus vivere, Paulum vini bibe, cura corpus tuum. Diodorus. Semper me Paulum bibere iubes, sed ipse plura pocula bibis quam ego. Symmachus. Ego recte valeo, nec plus bibo quam opus est. Te autem male valere video, Diodore, ac medicus tuus sum. Diodorus. Ego satis bene valeo, quamquam fessus sum, atque caput mihi dolet. Symmachus. Ergo sanguis tibi super est, uisne me sanguinem mittere tibi? Diodorus. Nolo profecto, iam satis dolet brachium, eo modo me sanare non potes. Symmachus. Me ne malum esse medicum putas. Diodorus. Immo optimum te esse medicum puto, sed hoc quod me fessum ac dolentem facit, nullus medicus potest sanare. Symmachus. Quid est hoc quod a nullo medico sanari potest? Diodorus. Quod ego malus sum magister, discipuli mei malediscunt, nec mihi parent. Symmachus. Atque ego optimum te esse magistrum putabam. Diodorus. Parentes id non putant, neque igitur liberos suos ad me mittere volunt. Symmachus. Quod discipuli sunt tibi? Diodorus. Ad hoc quattuor, sed mox quoque me relinquent. Symmachus. Cur hoc metuis? Diodorus. Quia Iulius pater duorum discipulorum mox epistulam leget, in qua scribo discipulum improbum ac pigrum esse eius filium maiorem, id quum verum est. Symmachus. Etiam si verum est, nec esse non erat te id scribere, certe Iulius non minus iratus erit tibi, quod tu filium eius maiorem nihil docere potes, quam mihi iam est, quia ego non possum sanare filium eius minorem. Diodorus. Nesciebam te eius familiae medicum esse, sed cur filium Iulii sanare non potes? Symmachus. Profecto possum, puer pede tantum aeger est, atque etiam sine medico mox sanus erit, neque igitur ut nunc puto, nec esse erat sanguinem ei mittere. Iulius dicit filium suum propter medicum iam non solum pede, sed etiam brachio aegrum esse, atque me esse malum medicum. Diodorus. Noli id curare symmaque. Symmachus. Facile est hoc dicere, sed Iulius me rursus arc essere non vult, nec mihi mercirem meam dare. Diodorus. Idem Iulius iam dicet, me esse ludi magistrum pessimum, neque mihi ex hoc die mercirem dabit. Sed ego in non curo, iam nolo pueros docere, ludum meum claudam. Dum discipulos pigros litteras et numeros docere conor, nullum mi tempus vacum est ad libros meos. Symmachus. Ad quomodo tu vives sine mercede? Diodorus. Ego neque uxorem,
neque liberos habeo, Paulum mi satis est, omnes res meas vendam, praeter libros, etiam si nil aliud possidebo, parvo bene vivere potero. Symmachus. Etiam ne vino carebis? Diodorus. Sine cesserit aquam bibam, dum bonos libros legam. Symmachus. Quos tu bonos libros dicis? Diodorus. Multos bonos libros dicere possum, sed in primis libros Platonis, in quibus Socratem cum amicis colloquentem facit. Semper de lector cum lego sermones illos clarissimos, quamquam multa sunt in is, quae ego non bene intellego. Neque Aristoteles discipulus Platonis doctissimus facilior esse mihi videtur, iam vero Epicuri libros legere incipiam. Symmachus. Quis est Epicurus? Diodorus. Epicurus est philosophus Graecus, ut Socrates, et Plato, et Aristoteles. Symmachus. Ego numquam philosophum audio aut lego, cur tu philosophos Graecos ita diligis? Diodorus. Quia philosophi nos recte beateque vivere docent, noli putare symmaque homini satis esse corpus curare, etiam mentem curare opus est, neque id fieri potest sine libris philosophorum. Is solus beatus esse mihi videtur, qui non modo corpus sanum est, sed etiam mens sana in corpore sano. Symmachus. Ego beate vivo, ac mentem sanam habeo, quamquam philosophos non lego, neque Deos vereor. Diodorus. Epicurus docet Deos res humanas non curare. Symmachus. Ego puto nullos esse Deos. Tu ne iuvem ceterosque Deos vereris? Diodorus. Non vereor eos, ut me docet Epicurus. Sed nescio quomodo, multas res video quae incertum me faciunt. Si nullus est Deus, quomodo sol et stellae moveri possunt, unde oriuntur venti et imbres, quis fulgura donitrusque efficit. Symmachus. Interroga Epicurum magistrum tuum. Diodorus. Si Epicurum recte intellego, haec omnia per se fieri dicit. Praeterea dicit, ut anteum Democritus omnem rem, omnem materiam effici ex partibus minimis, quae semper moventur, eae particulae minimae, quae dividi non possunt, Graece appellantur atomi. Symmachus poculum tollens, quid? Inquit. Etiam ne hoc poculum ex minimis particulis constare putas? Cum tam stulte loqueris, non puto mentem tibi sanam esse. Diodorus. Ad huc incertus sum, sed iam plura de natura rerum legam, apud Epicurum, et apud Lucretium. Symmachus. Quis est Lucretius? Diodorus. Est discipulus Epicuri Romanus. 6 libros eius possideo, quibus titulus est de rerum natura. Hic Symmachus poculum exhauriens, bene vale inquit, discipulae Epicuri, sed eo ipso tempore fulgur clarissimum tabernam obscuram illustrat, sequente tonitru Maximo. Jupiter optime maxime, exclamat medicus perterritus, dum poculum ei emanulabitur. Diodorus ridens, videsne inquit, poculum tuum constare ex particulis minimis.